Happy New Year, shaning nnan hta yawng yawng hpe kabu gara ngwipyaw ai shaning nnan rai u ga, ngu nna Yesu Hkristu a mying ningsang hpe shakram dat ai hku rai sai. 2025 ning hpe anhte ni Karai Kasang a chyeju san san de sha, anhte ni pyaw ai yak ai, ru rak jam jau hkrum hkra rai timung, anhte ni angwi apyaw hte anhte ni tawt lai lu saga re. Ya, 2026 ning ngu na shaning nnan hta anhte ni angwi apyaw kabu gara hte du shang wa lu ai gaw, Karai Kasang a chyeju san san sha rai nga ai law. Anhte ginwang kata kaw shanu shingbyi nga ai hpung masha ni hte, mungkan shara shagu kaw chyam bra nga ai hpung masha ni yawng mung, Karai Kasang a kabu gara ai shaman chyeju hkam la u ga, ngu nna shawng nnan shakram dat ai hku rai sai. Dai ni, anhte ni Uropa ginwang Muna kaw na woi awn galaw ai hkran hkau mungga hku nna, kalang mi bai shang lawm lu ai majaw mung, Karai Kasang a chyeju hpe shakawn ai hku re. Chyum ga langai mi hpe hti mayu ai, Shakawn Kungdawn laika daw kaba 37 daw kaji 5. Na a lam Yehowa hpe ap ya u, shi hpe kamsham u, shi shabyin ya na rin dai. Ndai ga Chyum daw kaw na, na a lam Yehowa hpe ap ya u, ngu ai hte, ga baw hte anhte jahkring mi Karai Kasang a mungga hpe anhte ni myit mang sa wa ga. Anhte shinggyim masha ni gaw, ningnan ningnan nga yang, yawng ra hkrai re i, dum nta nnan, mawdaw nnan, bum lawng nnan, hkyep dit nnan i, hpung nga yang mung ap dik ra ai i, anhte ni yawng nnan nnan hkrai ra ai hkrai ni rai nga ga ai. Dai hta n-ga na, anhte ni lai wa sai, December shata 30 nga ya shana mung i, anhte ni 2026 ning hpe anhte ni hkap na matu i, anhte ni manaw manang ni hte anhte ni jahpaw le lusha shadu sha ai i, nkau mi gaw dum nta gaw, gun hku dum nta masha ni hte rai nna, ndai shaning nnan de anhte ni kabu gara de anhte ni hkap tau la hte maren mung ya anhte ni 2026 ning ngu na shaning nnan hta anhte ni yawng du shang wa nga saga re. 2026 ning hta anhte du shang wa shaloi i, Karai Kasang hpe chyeju shakawn de shang wa ni nga zawn, nkau mi gaw n dum n dam rai nna i, dai hku du shang nga ni mung rai na re. I, anhte ni shaning nnan du ai shaloi gaw i, anhte ni yawng hkum ting dek i, dai ning gaw i, anhte hpa baw galaw na nga, anhte a plan ni hpe anhte ni myit ai ni mung law law re i, dai ning kaw na gaw i, tinang lusha seng hpaw mayu na, gung mani hpaw na i, mawdaw lai sin du hkra galaw na, hpaji shakut ai ni mung, dai ning gaw bachelor, PhD, ndai hpe ngut hkra galaw na i, anhte maigan de nga ai ni gaw i, mungchying masha i, naingan ta du hkra galaw mayu ai ni i, hpan amyu myu anhte ni myit mang da ai lam ni mung law law nga shajang na re i, dai hta n-ga na, anhte nkau mi gaw i, anhte ni 2026 ning du tim hpa myit mada shara n nga ai zawn nga, hkam sha ai ni mung, anhte ni law law nga na ga ai. Grau nna gaw, anhte buga de i, majan a majaw, anhte ni myit ru myit yak ai shawng lam hte hpa n chye zawn nga na, chyip mak hkam sha taw ni mung law law re i, dum nta ni shamat kau ai i, nga htingbu htingra ni yawng hten zun mat wa i, anhte nkau mi kanu kawa kashu kasha ni yawng hpe hkrinut kau ai ni mung law law rai nga ga ai law, anhte ni myit da shara n nga zawn nga hkam sha ni rai nga ga ai. Rai timung, anhte ni yawng gaw, hpa lam hta rai timung, anhte ni Karai Kasang hpe ap da nna, anhte ni sak hkrung hkawm sa na gaw, anhte ni grai madung rai nga ai. 2026 ning shaning tup na, sak hkrung hkawm sa lam hpe Karai Kasang hpe ap da nna, hkawm sa ai sha n-ga na i, anhte a prat tup a sak hkrung lam hpe mung, anhte ni Karai Kasang kaw ap da let, anhte ni sak hkrung hkawm sa na gaw, anhte ahkyak nga ai. Shaning tup, tinang a hkawm sa shamu shamawt na lam, galaw hkawm sa na lam ni, ja gumhpraw tam bram na lam ni, anhte ni hpaji machye machyang, anhte tam bram ai lam ni, tinang a prat masing masa lit ni hpe Karai Kasang kaw anhte ni gaw ap da nna, anhte ni hkawm sa ra nga ga ai. Shi hpe anhte ni tsep kawp kamhpa ra nga ai i, kamsham myit hte anhte ni kamhpa ra ai. Dai rai yang she, anhte ra ai lam ni yawng hpe Karai Kasang shadip shatup shabyin tai ya na rai nga ga ai. Anhte ni Dawi hkawhkam hpe yu ai shaloi i, shi namman jaw hkam ai kaw nna i, shi hpe ndai Shawlu hkawhkam hku nna, shi a tingnyang kashun na re nga nna shi gaw hpe hkan sat ai i, shi hpe hkawhkam langai mi shi hpe asak gyam ai ngu gaw loi ai n re i, rai timung, shi galoi mung Karai Kasang kaw shi manoi manat ai i, Si ai hkaraw shanglip ta ai hkawm sa timung, ngai hpa n hkrit n ra nngai, na a singdoi hte na a daw hkrawng gaw ngai hpe makawp maga ya nga, shi Karai Kasang hpe lu naw lu shawn ai, kaning re ai rak chyam chyawm hkrum hkra rai timung, shi Karai Kasang kaw shamyet shingbyi ai, shi a lam ni yawng hpe Yehowa kaw ap da let shi hkawm sa ai, dai majaw, shi hpe jahten sharun na ni gaw, tsingdu zawn lani mi htan kau hkrum na re, makru zawn zet li li ai rai timung, jahkring mi sha hkun hkraw mat na re, nga ai, shi Karai Kasang hpe lu shakawn ai, hpa lam hta byin rai timung, Karai Kasang hpe shakawn let hkawm sa ai shaloi, shi Israela amyu sha ni a labau shang, hkawhkam kaba nga ni byin tai ai hpe, anhte mu mada lu ai, tinang a lam hpe Karai Kasang hpe ap da let hkawm sa ra ai. Moi, hpaw mi langai mi nga ai, hpaw mi langai, anhte, shi gaw Waimaw kaw na Myitkyina de shi gun rai sa mari ra sai i, dai shani gaw n mari n mai rai sai i, shi gun rai grai law hkra mari mayu ai. Dai majaw shi gaw marang htu na hkrit ai i, marang htaw yang shi a gun rai ni yawng madi mat na bai hkrit ai majaw shi gaw Karai Kasang kaw kyu hpyi ai da, nta kaw rawng let, hput di di let shi kyu hpyi ai, Wa Karai Kasang e, dai ni sha gaw marang hkum shadu ya rit, ngu na, aja wa kyu hpyi na shi gaw gat mari na hku le wa ai da. Nta de le wa chyinghka hpaw na, gat sa na ngu shaloi shi hka pung mu ai da. Hka pung mu shaloi, shi myit hta hpaw galai mat ai i nga yang, dai ni marang tam htu n hten ngu na, hka pung dai la nna, shi marang hka ja da na shi le mat wa ai da. Dai majaw, anhte gaw, anhte kyu hpyi ai hte, anhte ni kalang lang rai, anhte ni tatut hkawm sa ai lam gaw laga laga rai mat chye ai, kyu hpyi ai hpe gaw, anhte ni majoi hkrang hku na hpyi nna i, ndai makau grup yin ni hpe mu ai shaloi, tinang myit kyin ni galai shai mat wa ni, anhte ni mu mada lu ai. Mahte laika daw kaba 17, daw kaji 20 gaw i, nanhte n kam myit ai majaw, n di lu myit ai, kamsham myit chyinghkrang tum daram sha pyi nanhte rawng yang gaw, bum hpe pyi lu htawt sit ai, nanhte n dang di lu ai hpa n nga ai, nga na Yesu Hkristu gaw tsun da hku re ai. Anhte ni gaw Karai Kasang hpe kam hpa ai myit hte, tinang a prat hkrum lam hpe Yehowa hpe anhte ni ap da ra ai. Anhte a lit ni hpe shi a ntsa e mara da ra ai, myit ru myit yak ai lam ni, tinang a n-gun atsam, hpaji byeng ya hpe anhte ni kam hpa ai lam n nga ai shaloi she, anhte ni gaw, Karai Kasang gaw anhte hpe ra ai lam ni, ra ai lam ni shabyin shatai ya na rai nga ai. Karai Kasang gaw i anhte ni myit mang da ai lam ni hpe galoi mung i n jaw ya ai rai timung, Karai Kasang a yaw shada ai lam hte maren byin hkra galaw ya na matu shi gaw ga sadi jaw da hpe mu lu ai. I Madu Yesu nan anhte mungkan ga ntsa gaw sak hkrung hkawm sa shamu shamawt ai ten hta shi ndai wudang lam hpe hkawm sa na shaloi, shi shinggyim masha ai hku na sak hkrung ai majaw, shi wudang lam ndai hpe shi n kam hkawm ai. Shi grai rai nna, myit ru myit yak ai, dai ten hta shi Gethsemane sun kaw shi akyu hpyi ai, shi a salat ni gaw sai tung soi pa zawn rai nna, lui hkra shi Karai Kasang kaw kyu hpyi ai. Wa Karai Kasang e, ndai gawm hpe shalai kau ya rit, rai timung, ngai ra ai hku n rai, nang Wa ra ai hku rai u ga, nga nna, Yesu Hkristu ra gaw wudang lam de shi n kam hkawm ai, shinggyim masha, ru rak jam jau hkrum hkra i, rai majaw, rai timung, nang Wa ra ai hku rai u ga, nga nna, Kawa Karai Kasang ra ai hku hkawm sa shamu shamawt ai shaloi, i, anhte shinggyim masha ni yawng hpe yubak mara kaw na hkye mawai la ai wa byin pru wa hku re ai. Dai majaw, anhte ra ai lam hpe Karai Kasang kaw hpyi ai n re sha, Karai Kasang ra ai lam hpe anhte ni lu hkawm sa na matu, anhte gaw, anhte a sak hkrung hkawm sa lam ni hpe Karai Kasang kaw ap da let anhte hkawm sa ra nga ai. Mahte laika daw kaba 11, daw kaji 28 hta, hkyi ba nna lit li gun ai ni yawng hte e, ngai kaw wa marit, ngai nanhte hpe ban sa shangun na made ai. Anhte hkyi ba lit li ai lam ni yawng hpe Karai Kasang kaw wa let, anhte ni gaw Karai Kasang kaw ap da let, anhte sak hkrung hkrum shu mawt ra hku re ai. 1 Petru laika daw kaba 5 daw kaji 7, shi nanhte hpe myit dum ya nga ai majaw, nanhte myit ru myit tsang ai nlang hte nan shi a ntsa e kabai mara da mu. I, anhte myit ru myit tsang ai lam ni yawng, Yesu Hkristu kaw anhte ni kabai mara da let, anhte ya sak hkrung hkawm sa shamu shamawt ra nga ga ai. Ga Shawp laika daw kaba 29, daw kaji 25 hta, masha hpe hkrit ai myit gaw mahkam rai nga ai, Yehowa hpe shamyet ai wa chyawm gaw, shagrau ai hkrum na ra ai. I, anhte kalang lang ru rak jam jau hkrum ai ten hta, masha hpe wa tsun ai i, masha hpe wa karum hpyi ai ten hta gaw, anhte hpe masha ni gaw yu kaji ai, jahpoi ai, asawng ai lam byin ai i, dai majaw anhte ru rak jam jau hkrum ai ten hta, masha hpe tsun nna, masha hpe karum hpyi na malai i, Karai Kasang kaw kyu hpyi let, anhte Karai Kasang kaw anhte manoi let, anhte gaw Karai Kasang kaw shamyet shanat let, akyu ra hpyi let, Karai Kasang kaw ap nawng let hkawm sa ra nga ga ai. Yeremia laika daw kaba 17 daw kaji 7 kaw na 8, Yehowa hta shamyet shanat ai wa, Yehowa hpe tinang a machyu shara shatai ai wa chyawm gaw, a nga ai. Dai wa gaw hka masawt e hkai nna, hka kau e ru hkrat ai hte, nlung ta du na hpe n hkrit nga ai, alap mung n nyip ai hpun hte bung nga ai, jan gri timung, shi tsang shara n nga ai, asi n si ai galoi mung n nga ai i. Dai majaw, Karai Kasang kaw shamyet shanat ai wa gaw, galoi mi, kashung ta mi du du, jan mi kade ja ja, mungkan laru kade mi hkrum hkra rai timung, galoi mung asi si i, galoi mung masha ni hpe kasi madi lu madun ai, anhte masha ni byin tai na hku re ai. Shakawn Kungdawn laika daw kaba 28 daw kaji 7 i, Yehowa gaw nye a n-gun hte n-gang rai nga ai, shi hta nye a myit shingbyi nga nna, ngai karum ai hkrum ni ai. Dai majaw nye a myit awng nga nna, mahkawn mangwi let ngai shi hpe chyeju jaw nga na nngai. I hpang jahtum hku na, Chyum daw, Ga Shagawp laika daw kaba 16 daw kaji 3 i, na a amu bungli Yehowa hpe ap da u, shing rai yang, nang myit ai hku grin wa na ra ai. I, na a lam Yehowa hpe ap da u i, na a amu bungli ni Yehowa hpe ap da u i, anhte ni ra ai hku n re ai sha, Karai Kasang ra ai hku na anhte gara hku sak hkrung lu na, Karai Kasang ra ai hku na anhte ni gara hku lu hkawm sa na nga hpe, anhte a amu bungli yawng hpe Karai Kasang hpe ap da let, sak hkrung hkawm sa shaloi gaw, i, anhte 2026, 26 ning ngu na, shaning tup a sak hkrung lam, i, anhte a pra tup a sak hkrung lam ni yawng hpe Yehowa hpe ap da let, i, na a lam Yehowa hpe ap da u, nga hte maren, Karai Kasang hpe ap da let, anhte sak hkrung hkawm sa shangu shanawt yang gaw, anhte ra ai lam ni, ra ai lam ni yawng, Karai Kasang anhte hpe shaman jaw na re, ngu nna ndai mungga kadun mi hte n-gun jaw ai hku rai sai, yawng hpe chyeju kaba sai.